Agoeie, wolkom by Klipkar Plus. En dan worst it miskien net leauwe, mar ik bin opnij net yn Fryslân, mar yn it Gooise Baarn. Hjir achter my stiet it Kasteel Groeneveld en der wurdt alle jierren it Groeneveld Festival holden. En dizze kear stiet de Fryske band Souldada dêr. En dadelijk praat ik mei de band oer de nije CD. Mar earst knalle we deryn mei de nije klip fan Vangrail, Madelief. Als jij op je fiets door de straten van de stad rijdt, dan zwaait iedereen en de lichten gaan voor jou op groen. En waar jij met je lieve voeten staat, bloeien zonnebloemen op de straat. Lieve Madelief, dankzij jou heeft deze stad weer kleur gekregen. Staat te stralen in de regen. Mooie Madelief, met je blonde lokken. Ga niet weg, alsjeblieft, Madelief. Als jij met een lach bij de bakker in de rij staat, dan wijkt iedereen en ze zeggen dat je voor mag gaan. En de bakker gaat nog liever dood dan dat hij jou iets rekent voor zijn brood. Lieve Madelief, dankzij jou heeft deze stad die kleur gekregen. Staat te stralen in de regen. Mooie Madelief, met je blonde lokken. Ga niet weg, alsjeblieft, Madelief. Schilder kleuren op mijn dag. Laat mij in jouw ogen kijken. Lieve Madelief, dankzij jou heeft deze straat weer kleur gekregen. Staat te stralen in de regen. Mooie Madelief, met je blonde lokken. Alsjeblieft, Madelief. Ik bin no yn Kasteel Groeneveld. Hjir achter my, dêr spilet Souldada yn de tún. Dêr gean ik dadelijk hinne. Mar ik wol it earst noch even hawwe oer Jild en Jilles. Dat duo is my persoanlik folslein ûnbekend, mar miskien wit dyn heit en mem of pake en beppe it noch wol. Jild fan it duo hat no in duet opnaam mei de sjonger fan Circus Custus. Wy wiene wol hiel benijd hoe't dy kombinaasje no ta stân kommen is, dus Douwe Talma socht it út. Ah, Klipkar. Ah, Douwe, kom deryn, jonge. It is min waar. We binne hjir yn de hitfabryk yn Gytsjerk. Se binne wat oan it hele wiizjen. Sjoch, dit is Eppie van den Berg, myn fêste gitarist. En oan de linkerkant derfan Herman RB. Herman RB is bekend fan Circus Custus en harren nûmers binne hast op alle Nederpop sammel-cd's werom te finen. Se dienen in protte mei berneferskes, mar Monica en dizze Verliefd wienen top 40 hits. Het is een mooie dag. Jild Heidstra en Herman RB ha tegearre dit nûmer opnaam fan 't simmer. Wat in moaie dei. Je blijft altijd mijn liefste. Mijn Dat nûmer dat giet deroer dat der binne minsken dy sitte toch mei soargen. En ja, dy misse ien of syktes of wit ik folle. En as it dan simmer wurdt, dan binne it prachtige dagen. En dan sjochst oeral, dan sjochst skipkes silen en dan sjochst minsken wandeljen en fytsers fytsen. En dan is krekt wer niks oan de hân. En toch, mei sa'n dei binne minsken dy sitte mei hun soarch. En dy tsjinstelling dy woe ik eigentlik wat yn it ferske ha. Dat is it enige wat ik kon ferstaan, soares. Dat zijn zorgen. Nee, nee, dat is een Amsterdamse woord, dus daar klopt iets niet in het verhaal. Sores, sores, dat is Oh, sorry. bargoens, dat is, komt uit het Jiddisch, sores. Wat, wat zei hij nou net? Wat Herman zei? Ja? Helaas verstiert uw verslagjouwer Douwe Talma geen Hollands. Hij is 32 jaar Dronryp net uit West. Dat wordt dus een diepte interview. We waren een keer in een kroeg spelen op Vlieland en Herman die moest mij uit de gein. En toen zei ik van, ach, doe hij eens een verrek leuke stem, jongen. Ik zei, de massa is wat maar doen. Ah, en toen is Jilt eigenlijk bij mij in Arum langsgekomen. En hij zegt van, we moeten er eigenlijk, we moeten dat niet zomaar laten liggen. We moeten daar iets mee doen. En toen kwam hij met een stukje muziek. Ja, want ik En even, maar ik even vertellen, want, hè? Want door dan riep je hem natuurlijk net. Maar ik ben dus naar hem daar gegaan in Arum. En daar ben we even onder de gong gegaan. Even in alle rust. Hebben we wat geprobeerd. En ik ging een riedeltje op een gitaar. Mooi simmers. Dat, ik koest aan het riedeltje wel jaren dat het een simmer steekje weer. Nou, een geweldig stukje muziek. En ik heb daar een hele mooie poëtische tekst. Maar hij is niet makkelijk. Heel mooie poëtische tekst in het Nederlands opgemaakt. Maar ik kreeg hem via de computer elke keer terug. Want ja, maar dit bedoel ik niet, maar dat bedoel ik niet. En dat is... Wat er dus zei, dat is dat ik gewoon, hij maakt het er gewoon te volle van. En ik bedoel, het maakt ik een beetje onpast weer een Fries. Hè, dat maakt gewoon net te moeilijk en net Nou, te maar het volle werd een beetje, een bombardie. beetje te veel, be-, ik vond het een beetje te veel Ja, bouwvakkerstekst wie worden, te hoor. volle- Ik ja, ben wie toen wel te volle naar hand. mijn Bijlsma gegaan. Bielsma, toch? Bielsma? Bielsma, ja. Ja, en dat is echt een dichter in het Fries. En die maakt geweldige teksten. En die heeft toen dat tekstje van jou ook nog. Dat ik denk van, poeh, ik versta het niet, maar het klinkt wel geweldig. Ja, wat zei dat? Ja. En toen zei Jilt, nu moet het gebeuren, want het is heel mooi weer. En die had een bootje geregeld en een koe en een kip en een kuiken. En van het een kwam het ander, toch? Ja, ja, ja. Ja, de held is mislukt. Die koe en die stier, dat is net echt slagen net. Ja, wat zei dat? Wat Herman zei. Nou, is dat ik van alles regelt hier. Een bootje en een stier, een koop en een bolle. Maar dat slagen net echt. Ja, dat Kunnen wij nou in kwarten nog wat meer van Jim verwachten dan al in deze clip? Dat ga ik nog net een toch door? Ik hoop het wel. Maar ja, het moet ook niet zo'n enorme vlucht krijgen als Circus Custers. Want ik ben ook erg gesteld op de natuur hier in Friesland. En op zeilen en op mijn vrijheid. Ja, wat er en nou op probeert te zeggen, dat het gewoon in de tijd van Circus Custers gewoon via de drok gewoon had. En dat het gewoon de vierste volle drok op zit. We bouwen het rustig op. En ik denk dat Herman straks gewoon weer weer omkomt. Van het een kan het ander komen. Dus ik denk wel dat er wat in zit. Maar wel iets leuks. Ja, wat Herman dus zei is, we wachten gewoon even af. En we zullen het wel. We maken gewoon even af hoe het versje gaat. En wat eruit komt. En we zullen wel even. Klepkar Plus. En hier binnen ze dan, Jilt en Herman, mijn mooie dij. Een kip met een kuiken, een koe doet als stier. Ik zie alles ontluiken, ik zie louter plezier. Een sierlijke zwaluw, een eenzame gans. Ik fiets met mijn schaduw, trap half in trance. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Ik zie mij mijn bootje, soms vlucht het mij om. Wol alleen nog maar zielen, wol net denken om morgen. De wie is altijd bij mij, ik in dit oud boot. Zo nog zelfs naar de wimpel, loop nog zelfs onder de skoot. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Wow, wow, je blijft altijd mijn liefste, mijn allerliefste, zei je met een lach. Wow, blijf altijd genieten En zing voor mij op elke mooie dag. Kom, zing voor mij op elke mooie dag. Ik rij in gedachten langs plekjes van jou. Ik zou willen schreeuwen van het hoogste gebouw. Doe niet zo bezopen, zegt ergens jouw stem. De brug gaat weer open, ik stap af en ik rem. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Oh, oh, oh. Du bloost altijd mijn leefste, mijn allerleefste, dat is wat ze zei. Oh, oh, oh. Geen nog maar te jongen en jong die leer, het is een mooie dag. Ja, jong die leer, het is een mooie dag. Geen wolk aan de hemel, een je blauwe loft. Waar moet ik je zoeken? Doe jou mij geen skoft. Eenzame nachten, drinkend om die. En de kip en het kuiken, en de koe in de wei. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Wat een mooie dag, het is een mooie dag. Nou, ze gaan net de meest mooie dag uitzochten om het Groeneveld Festival te organiseren. Want het is koud, het waait en de loft is gries. Maar goed, ik sta hier in een tent. Daar is nog een beetje lekker warm tussen de mensen. Hier achter mij speelt het intussen Soldada. Dadelijk zal ik met ze praten, maar ik wil het eerst even maar die hebben over het Freeze Festival. Want dat is morgen in de Harmonie in Ljouwert. Daar binnen wij vanzelfs ek bij. En de band die er ek bij is, is A Silent Express. Nou, die band die we organiseren in de radiostudio van Noardewyn. Tak een weekend draaien we de clip, maar live klinken ze samen. You're out of words and it finally hits you. You're out of luck and his life just kicks you. It beats you down. Oh, you're pushed to the ground. Nothing good seems to show its presence. All you give seems to come back less and due to death. Down on your back. In the cold eyes you're resting on, somehow keeps you on. When the world stops turning, when the sun stops burning strong, when the stars are falling down, will I be around? De Silent Express komt van het Veen en ze spelen al jaren te jaren. Maar ze gaan nu voor de volle 100%. Geen oren jobs, alleen nog de muziek. Ja, goede platendeal getekend en goede singles opgenomen. En sindsdien gaat het gewoon heel erg de goede kant op. De clip en foto's van de Silent Express binnen toch Stephanie Pistel. Die tech werken van Savage Garden en haar grote voorbeeld Duran Duran. Nou, via deze producer, Holger Svet, die had het baltje opgegooid bij haar. Nou ja, toen het bal, toen kwam het baltje rollen. Ja. Ja, dat kwam vrij gemakkelijk op zich. Hij had gewoon zoiets van laten we haar gewoon eens vragen. Misschien is het ook hè, is het helemaal niet mogelijk en zoeken we het, zoeken we het te hoog op. Maar zij had juist heel erg zoiets van ik wil wel juist wel eens wat met een Nederlandse groep, omdat ze ook in Nederland deels woont. Dat ze zoiets van, nou, ik wil mijn kunst ook wel eens op een Nederlandse band bot vieren, zeg maar. Ja, bij ons platenmaatschappij waren ze ook heel erg zoiets van, hadden ze heel erg zoiets van, we moeten een goede clip hebben, dat kost misschien iets meer geld, maar dan wordt die ook echt gedraaid. Want Want er wordt vaak wel wordt een paar duizend euro aan een clip uitgegeven. En dan wordt die helemaal niet gedraaid. En dan is het eigenlijk nog veel geld wat je weggooit. When the world stops turning, when the sun stops burning strong. Moarn stiet de band ek op it Freeze Festival yn de Harmonie yn Ljouwert. Wy binne der ek fansels. We hebben de hele tijd niet in Friesland gespeeld. Dus dat is gewoon leuk. We gaan in principe een heel groot gedeelte van onze nieuwe cd spelen. En natuurlijk die 2 singles die er nu zijn. En gewoon heel veel zin omdat een hele hoop kennis en vrienden en mensen die we hier uit Friesland kennen, om dat op een mooie manier te gaan brengen. Sjoerd Bootsma is programmeur van het festival. Wat is er al hier te sjen nice, de Silent Express? Heel erg veel eigenlijk. We hebben de legendarische DJ Afrika Bambaataa. En ik hoop niet dat ik overdrijf als ik zeg dat dat misschien wel een van de allergrootste artiesten is die ik in Leeuwarden ooit heb gezien. En misschien ook wel een hele tijd daarvoor. Bambaataa is de grondlegger van de hiphop. Ik ben heel erg blij met de Nederlandse band Shaking Godspeed. Lekkere stampende rock'n'roll uit de Achterhoekse modder. Ik ben heel blij met Make Believe ook. Ook een band met wat Friese wortels. Heel erg tof. Doen het ook heel erg goed op de landelijke radio. Ik ben ook heel erg blij met onze kunstenaar Bouke Groen. Even geen muziek, maar wel een hele toffe locatiekunstenaar. Hij heeft een kilometer bij een meter karton en daar pakt hij de hele foyer mee in. Dus dat wordt echt heel erg bijzonder, wordt echt heel erg mooi. Het Freeze Festival is morgen sneun dus. Er zijn nog kaarten en het gratis boetenpodium is middags al iepen. Bij de Harmonie. Morgen is dus het Freeze Festival. Misschien kom ik die daar wel in en anders dan juist het gewoon tak een week in Clipcar Plus. Ik ben Joet bij Souldada in Baarn bij kasteel Groeneveld. Daar is alle jaren het Groeneveld Festival. En Souldada die speelt daar, Joet. Ik praat met het boegbeeld en het brein. Zangeres Maaike en gitarist Herman. Je speelt je nou in Baarn op het Groeneveld Festival. Speel je hem nou vaak buiten Friesland? Ja, gek genoeg heel veel. Je zou verwachten, omdat we grotendeels Friestalig zingen, dat het ook meer in Friesland zouden spelen. Maar buiten Friesland kunnen ze het Fries blijkbaar ook waarderen. Ja, er komt een nice cd om van je. Wat mag we daarvan verwachten? Ik hoop heel veel. We zijn nog druk bezig in Karel zijn huis, Karel de cellist. En ik hoop dat die heel mooi wordt. En Fries viert werden op het ton? Ja, we hebben denk ik, de helft is Friestalig. Geschreven door mij en Boukje Wietsma. Eigenlijk moet ik het omdraaien, hè? Boukje Wietsma en En zelfs Janne. En Janne. En zelfs Janne. Ja, Jannes heeft ook een liedje. De oude jongeres. Ja. Ja, ja, en ik heb Carine Stander, een Afrikaanse dichteres, gevraagd om een paar liedjes te gebruiken. Een paar teksten te gebruiken die ik heel mooi vind. En die komen ook op de cd. 3 Afrikaanse liedjes met hele gevoelige muziek. Komt het ook omdat je hem daar west had in Afrika, dat die Afrikaanse invloeden er wel in zitten nou? Klopt, ja. Ja, we hebben gezocht naar een soort symbiose tussen hoe wij kijken over de grens. Hè. De cd heet Oer de Grens. En ook vanuit een ander land. Dus hoe de andere mensen naar ons kijken of naar bijvoorbeeld het Oostblok of China, ik zeg maar wat, of Peru. Maaike, du bist, ja, eigenlijk de nieuwe zangeres van Souldada. Eerst wie het Janna, nou bist du het. Hoe bevalt het? Ja, heel goed. Ja, het is echt helemaal... Ik ben er nu echt ingegroeid en ik ben heel blij dat ik destijds ook mee naar Zuid-Afrika ben gegaan. Want toen was Janna zwanger en ben ik meegegaan als invalzangeres. En daardoor voel ik me wel meer betrokken ook bij het nieuwe album. Dus het is voor mij heel, heel fijn. En ik heb nu echt mijn plaats gevonden in de band en het is heel leuk. Dus jongens, ik bij het reality, dat is zelfs heel orenmuziek, maar dat is meer pop en je zong ook een heel soort soulmuziek. Is het dan moeilijk om de oerstap te maken naar zo'n band als Souldada? Nee, ik vind het juist een aanvulling, omdat ik 2 compleet verschillende dingen doe. En als ik zou moeten kiezen, kan ik ook niet kiezen, want ik vind het beide heerlijk om te doen. Dus nee, het is voor mij alleen maar een aanvulling. Gewoon heerlijk om beide te kunnen doen. Wanneer komt u het, de cd? Ik hoop 5 november. Ik hoop het. Dat doen we gewoon. Niet, we hopen niet, we doen het. 5 november komt hij uit. Sneek, cd-presentatie. Waar? Het is wel duidelijk wie hier de broek aan heeft, hè, bij Souldada. Ja, zo lang zit ze er nog niet eens bij. Nee. Nou, je kent haar geloof ik ook wel een beetje, of niet? Ja, ik ken haar wel een beetje, ja. Het is een pittige dame. Nou, ik hou wel van dames die een mening hebben. En dat schept ook verwachtingen, denk ik. It is tiid foar de útslach fan de stemmerij. Hokker klip hat dizze wike de measte stemmen krigen? Op. Nûmer trije. Dûnsje, dûnsje mei my. De band mei de moeilike namme Ljouwbjer mei Dûnsje. Op. Nûmer twa. De nûmer ien fan ferline wike, Ricardo Munoz mei I Can't Stay. En op. Nûmer ien. Make Believe mei Another Night at the Disco. Another night, but it's alright. I should have stayed home, but I won't miss this. Angelic girl, she's just a girl. Yeah, she knows the boys just can't resist it. 1, 2, 3, she's looking at me. So take a shot, 'cause I know what you want. No, I don't need your name. Keep playing this game. You're just another girl at the disco. Another night at the disco. Another drink till I kiss you. Oh, oh. It's getting late, but I'm taking you home. Another night, another night at the disco. It's getting late, but it's okay. Whatever it takes, you're coming with me. The music plays, our bodies sway. I got what it takes, so come and get me. 1, 2, 3, she's looking at me. I'll take a shot, 'cause I know what I want. No, I don't need your name. Keep playing this game. You're just another girl at the disco. Another night at the disco. Another drink till I kiss you. Oh, oh. It's getting late, but I'm taking you home. Another night, another night at the disco. You're so fine, you're my desire. Close your eyes, I'll take you higher. Don't let go tonight, tonight, tonight. Gonna wake me up in the morning light. Another night at the disco. Another drink till I kiss you. Oh, oh. It's getting late, but I'm taking you home. Another night, another night at the disco. Another night at the disco. Another drink till I kiss you. Oh, oh. It's getting late, but I'm taking you home. Another night, another night at the disco. Ze hebben hier achter mij een mediterend momentje, dus ik moet een beetje zacht praten. Kies deze week dus stemmen op trije clips. Als eerste Vangrail, Mijn Madelief. Dankzij jou heeft deze stad weer kleur gekregen. Jilt en Herman, mijn mooie dag. Het is een mooie dag. Wow, oh, oh. Je blijft altijd mijn liefste. En zelfs de nummer 1 van deze week. Make Believe My Another Night at the Disco. Another night at the disco. Another drink till I kiss you. Oh, oh. Surf naar klipka.nl en breng die stem uit. Dit wie helemaal weer voor deze week. Takom week ben ik op het Freeze Festival in Ljouwert. Dat is vanzelfs morgen, maar dat sturen we pas takom week uit. Ik zie jullie heel graag dan. Hoi.